Hello family members, aji raja macha pa karne enjoy kura ase, raja macha, raja macha pa karne aji to olop enjoy enaka na. Aru na aji to na chicken ase, chicken, chicken khabole ase, thik pura. Aji to na raja macha kacha kacha ase, hoile bi ekta piece khaise koile na hoise re, pura jal jal hoi jabole ase, nak gorom hoi jabole ase. To aji to raja macha saath khelega, semi final khelega raja macha ka saath. Chalo, to raja macha saath khelega aaj to na. To chicken ase, chicken khaiga, chicken na, chicken, chicken. To guys, let's enjoy the show. Come on. Konphul loi lobo piche te. Chutney banai na khabo, etu pura jal jal. Cha pata pura olai jai ase, etu aro singibole time bi hobole ase. Wah, sob green green ho gaya. Etu sabji karne bishi bhal ase de, jungle la sabji. Etu dali dibo mangso te. Pata dali dibo thik pura. Ye hai local wala tomato. Bas, ho gaya. Dinner kafi aaj ke liye. Wow, guys, sabji to hoi jabole ase de. Wah, joldi khabole mon jai ase. Wow, tenga la chutney. Wow. Raja macha. Guys, etia toh khabole pura ready hoi jaise. Toh moi items dikhai dibo aji la. Age te shinga la tenga na, tenga. Aro raja macha, raja macha kacha kacha ase. Hoile bi ekdam jal ase de. Aro chicken ase, aji toh main chicken ase. Chicken aro etu beans logote banaise. Aro michinga pata na, etu khan logote pura mix kurina banaise. Aro special ase de aji la toh. Onion toh moi pray kurina shuru kuri jabo. Amen. Chalo guys, shuru de. First bite. Tenga chutney pura chili powder, acha macha mahin kurina banai loise na. Etu michinga pata best ase. Mangso ase. Chutney bi A1. Farmer khan la favorite bottle. Local wala tomato. To guys, aji la to bishi bhal thakise, bishi enjoy thakise with chicken na. To hope kuri ase, thank you so much for watching, guys. Aji la to king chilli chutu ase, hoile bi kacha kacha na, bishi jal ase, khotom kuribo para nai. Onion. To guys, thank you so much for watching. Aru morom para subscribe kuri dibi na, notun viewers khan channel te ahile. To next video te wait kuri thakibi na. Bye bye.